Hello everyone. I hope ang norno irritate khai tongya na ani videos ang upload khai khai, but ang uansugo je ang o platform use khai khe ang kwbangma borok rok bai kwrwngwi manai, jehetu tabuk chwng kwrwng lainani jora, chini oro jora belai no kisa, India hao chwng hapmani 77 years kakha, 77 years o chini tamo kwmakha, bebakno saimano norok, tabuk chini oro mungsa phano kwrwi, paithak je tongmani chini sinimung, abo bo kwmajak, abo sana kwmajak, chini je existence, chwng je tongwi tongo, omo bo kwmanai. Omo bo kwmana phasingo thangwi tongo, khaprumwi tongo chwng thangna kwmana bagwi. Kwmakha hwnkha tamo wngnai, kwmakha hwnkha to chwng to kwrwi borok ba, chwng kwrwi borokno suffer khainai, chwng kwrwi borokno yang uyang ongkhorkha hwnkhe bui bai hanang pinang khaijaknai, hanang pinang khaijaknai, jesphano khlaijaknai, tabuk phano khaijagwi tongo. Abono ulo bo chwng oro justice manani chwng sep manglak. Kwbangma job opportunity rok chini oro tongglak. Phiya chini je Tiprasa gwnang rok tongano, MLA rok tongano, asa MDC rok tongano, hai da, ministers rok tongano, borok tei borok next generation rok le kaham no thangnai. Borok next generation hamnai. Borok next generation wngkha out of state thang porinai, abroad o thang porinai, out of state thang jaga painai, Agartala rogo flat pai tongnai. Hai da, but borok bwswk bang ba? O je gwnang borok rok 10% no Tiprasa ni, baki chwng 90% khe chwng hanang pinang khaijaknai ta. Hai da, aboni bagwi chwngno chini thangnani bagwi chwngno fight ma khainai, buino chwng asa khai tongmaya. Neta rokno chwng asa khai tongmaya, borok gwnang, borok logi kuno wngya. Chwng se kirinani hai da, chwng to kwrwi borok bwrwi na, chwngno suffer khainai. To aboni bagwi no ang tini video ni bisingtwi joto kwbangma kok saimaya. Kisa kisa khe chwng social media twi khai khe ang nor, chwng kwrwngnani jotoni opinion naharnani. Tei ang saimano chini society o kwbangma tei dedicated borok rok tongo je chini dophani bagwi dedicatedly samung khainai. Tei chwng je chini agi o, chini je tamnai, agini je chini fighters rokno chwng sasinani, hai da je sengkrak rok agini actual sengkrak rok, do actual sengkrak. Sengkrak aborokno hwno je sacrifice khai dophani bagwi mungsa ya mungsa tubu. Okay, je chwngno ADC manthani rogo chubakha. Hai da. So, chini a sengkrak rok je sacrifice khai aswk khaikha, chwng borokni sacrifice o chwng borom rwthai. Hwnkhe aboni loge o chwng added tabuk chini sacrifice khainani jora, dophani bagwi mungsa khainani jora, jotono chwng jeswk mansak chwng khailainai, saimano je outcome tamni chwng saimaya, but chwng try to khaimano bwle, hai da. Chwng chini wngkha outcome no, phol no asawi chwng samung khaikha khe abo tai wngya. Samung se chwng ma khainai selflessly. Wngkha hwnkhe tabuk o 77 years chwng India o hapmani ulo chini oro chini tam tam kwmakha. Chini laibuma kwmakha. Chini laibuma chwng saimaya bwle tamo actually chini je rituals rok kwrwi kha tabuk. Ang admit khaio ang saimaya. Ang admit khaio ang saimaya. Bwskangni generation rok bo saiman glak. Hwnkhe tamo wngnai eventually bwskangni generation rok jehetu chini laibuma saiman glak, eventually tamo wngnai borok rok uansuknai chini je next generation rok buini culture no torjaknai. Either South Indian ni culture torjaknai, either North Indian ni culture torjaknai, either buini dophani culture torjaknai. Buini kok sanai, either English simi sanai, or Hindi simi sanai, or Bengali simi sanai, buini dopha bai kaijaknai, tamni khe borokni culture borok sai mano, preserve khai tongo, borokno phwrwngjago, chwngbo swrwngo buini culture no, but chwng chini culture sai manya, je borokni culture se kwrwi, tamno tei chwng confidence feeling nai ba, tamno tei chwng borom feel khainai, borom khaijaknai chini culture chwng sai se manya. Tei chwngno kebo abo research khai school o phwrwngnai bo kwrwi. Sometime ang uansugo ta norok, mane kisa bwkhao muchungma phaio. Kash, chini je Tiprasa ministers rok tongnai kuno initiative nahakha hwnkhe ba kaisa nini Tiprasa rokni culture related manwi rokno, okay, state government khaiya, ADC government phano chini je Tiprasa rokni laibuma, cultures, aborokno twiwi school rogo phwrwngkhe ba. Ya da, but possible ya, ya da na, phwrwngwi manya. Obo ang sakha hwnkhe bo government ni against o kwlai thanai. Fine. Chini kanmung chumung, amo bo chwng buini oro nini ma paio. Buini oro paiya hwnkha khe chwng chini kanmung chumung bo maliya. Tabuk je present o chwng chini ginai rok kan tongmani bebak chwng buini oro no hote ma paio. So chini chwng kanmung chumung bo chwng buini saka o no dependent and chini chamung same amo buini saka o dependent. Berma kwrwi chwng chai maya, berma chwng buini oro no ma paio. Kwbangma manwi khaijaknai tongo. I just hope chwng Japan hai wng mankha hwnkhe ba. Because Japan o bo amtwi resource kwrwi. But borokni interest, borokni, ani actually ani favorite state to favorite state Japan no. Bahai khe borok aswk birman ni hote kasui aswk develop ha tabuk. Okay, borok aro resource kwrwi, still borok aroni government education aswk khe importance rwkha. Tabuk naidi borok bo jaga thangwi sogwi kha. Borokni state ni students rokno borok abroad o hori hori pori rwkha government rok. Education compulsory, jeskhe phano book porinani compulsory, education compulsory. Chini tong tamo sasinai. Hwnkhe oborokno chini je issues rok tei tongo kwbangma, but ang o video ni bisingtwi ang omswkno kisa ani bwkhani koita kok rokno norok bai share khaimani, bwskang rogo teibo share khailaiya nwng.